Hi guys, welcome back to my channel. This is Aristo Ega. Tutorial kali ini kita akan bahas lagu Deja Vu dari Olivia Rodrigo. Buat kalian yang belum subscribe, langsung aja subscribe. Klik lonceng di bawah, like, comment, dan share. Oke, langsung aja. Oke, yang pertama untuk intronya lagu Deja Vu seperti ini. Itu basicnya hanya menggunakan chord D dan chord A. Nah, cara memainkan intronya seperti ini. Kita pencet senar berapa ini? Senar 3, kita tekan senar 2, fret 5 menggunakan jari manis, kemudian senar 1, fret 2. Bassnya ada di D, ada di senar 4. Kita bunyikan bersama. Seperti itu. Kemudian kita pindah ke senar 2, fret 1. Kita pindah ke senar 2, fret 2, dan senar 3, fret 4. Bassnya ada di A, senar 5. Jadi kita main hanya senar 5, 2, dan 3. Seperti itu. Atau kalian bisa ganti menggunakan chord langsung dengan cara menggunakan D. Oke, sekarang bagian chorus atau refnya. Oke, nice. Sekarang kita gabungkan ya. Oke, kalian bisa variasikan pola strumming atau genjrengannya. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa kalian subscribe, like, comment, dan share. Buat kalian yang mau request bisa komen di bawah atau DM di Instagram aku. Oke, see you on next video. Thank you.